l'âme du blé. En juin, on voit sortir des terres, germe obscur, une larve bizarre et qui étonne l'azur, ayant l'aspect d'un ver et des rudiments d'ailes. Telles sont tout d'abord les cigales nouvelles. Mais bientôt, s'enfantant soi-même avec effort, de sa légère peau morte l'insecte sort, frais, humide, étalant ses quatre ailes ouvertes, tout vert comme les blés aux belles tiges vertes. Il ne sait pas chanter ni s'envoler encore. Le chant divin viendra plus tard, avec l'essor. En attendant, sous l'herbe et parmi les feuillets, les cigales, buvant au creux des fleurs mouillées, rampent, évitant le bec du moineau trop hardi, et se chauffent immobiles au soleil de midi. Le blé ne grandit plus, mais il est vert encore. Il boit l'éclat du jour torride et s'encolore. Tel insecte devient jaune et blond, puis pareil, aux épireux et chauds pénétrés de soleil. Le feu vivifiant affermit son corps frêle, et, donnant leur vigueur aux nervures de l'aile, qui deviennent d'un noir intense de velours, dans la membrane molle et fine des tambours, qui trembleront bientôt de notes musicales, et que nos bruns enfants, tourmenteurs de cigales, sous les écailles d'or du ventre, savent voir, luire en elles, poli comme un double miroir. Oh, mystère charmant surpris sur vos écailles, nul n'a vu votre sang, vous, ni vos entrailles. Cigales, vous n'avez rien en vous de cacher, rien que votre instrument vous-même attaché. Vous n'êtes qu'une voix, qu'une chanson vivante. Et lorsque la moisson, par le mistral mouvante, comme notre mer blonde ondule sous l'azur, alors, mûr aussi, vous, âme du blé mûr, pareil aux épis, brûlantes et dorées, vous chantez la lumière et les moissons sacrées. Silence. Près de nous, la cigale a chanté. Elle est là, sur ce pain jaunissant de l'été. Voyez, elle s'écoute, heureuse. Elle travaille, puisque de ses longs cris, tout son être tressaille. En extase, attentive, elle ne nous voit pas. Mais tout à coup, ayant entendu notre pas, elle nous a compris et, par instants muette, à s'enfuir brusquement, furtive, elle s'apprête. Nous la gênons, elle aime à chanter sans témoin, et quand elle se tait, on peut ouïr au loin, bruit qui monte et s'abaisse en strophes inégales, le tronc rugueux des pins résonnés de cigales. C'est la maturité des blés qui chante ainsi. L'épi, sous le rayon incandescent roussi, froissant l'épi voisin, craque, et la moisson mûre, ne pouvant pas chanter sa gaieté, la murmure, et ravive, adoucit, renfle tour à tour, son bruit que la cigale imite tout le jour. Surtout à l'heure ardente où l'ombre bleue est tiède, où la mouche revient au dormeur qu'elle obsède, où le silence enfin plane avec le sommeil, dans un vent doux et lourd tout chargé de soleil. Un jour les blés criants tombent sous les faucilles, les cigales encore font éclater leurs trilles, et leurs cris déchirants répètent un adieu à la chaleur du ciel étincelant et bleu. Les faucheurs ennuyés maudissent ces pleureuses. Mais plus tard, quand les champs sont livrés aux glaneuses, et quand sur l'air on voit, du soleil dans les crins, les chevaux piétiner l'épi gonflé de grains, la cigale confie, avant que de se taire, blé vivant, sa semence immortelle à la terre. Près de l'air, parfois, un tas de gerbes d'or, sous les souffles errants frissonnent et parlent encore. Mais déjà l'on entend qu'à de longs intervalles, l'hymne d'été, le bruit des blés et des cigales. Et quand la paille est vide et qu'un vent assoupit chasse en fin tourbillon les restes de l'épi, quand gisent les blés morts au fond des granges pleines, la cigale aussi meurt, jusqu'aux moissons prochaines.